pier thelong thengpi thengphang aphai non eprang jongsi nangvir bom lang plutangte munit puan chot kali kireng erapi anke bangso pier thelong dun elo armo phai nang ke bat munir tum thengpi thengphang kipana hok sangtia long ki phur along koila ki phur inglong ki paru et ajok ili tuma hawarta ing hunarwi mate botor bukan kache tonte nang dotanglo laki maduta theklong pronglo ili tuma hawarta non ke phang ok arni ke so angtang 35 pen 40 plus degree celsius an nang le tanglo laso ting bulutang te ke phang ok arni ke so angtang 50 pen 55 degree celsius an nang le rokji aphan der dilo 56 degree celsius athak jongsi arni angtang solo bulutang te pir thelong munit puan chot kali kireng era pian ke dun ilo nasi thengpi thengphang check kai phu langroi langjeng do anta chirok tokpen ile tumrai kom nang popot happy en ponsi vosil chikloni phai phoni sonunda dang pialong world environment day kitalon dun along pachiton dun si joint environment protection committee la pen bike riders atum chelangpetpen di phurong su pi pen bike car pachijeng ponsi car bing long nongnam ka chathangklong langvoku langsun along rong pharohini sose atheng piaklim ke epon La Solong Joint Environment Protection Committee Maipu Agustin Phangchu Kongchunbang West Literon Dun Kongchunbang Edwinson Terang Chief of Rider Waisong Kro Lapen Prek Cham Atum Chetong Dunsi Theng Pi Aklim Ki E Lapen World Environment Day Mission Pen Kita London World Environment Day Pachiton Dunsi Ni Tum Je Pozir Pi Do An Ka Dok Kabe Mane Chelang Rap Ter Po Do An Pen Mane Tum Warmon Kepa Mission Ji Phan Mate non lom ke environment jitu preservation dang kenang sodlo de iri tum karbeng long sutame kache thangklong ke thengpi thengpang lapen inglong langroi langjeng kelang mission ajeni situ thangklong to mane kache thangklong along iri tum all karbeng long joint environment protection committee hin pesame iri tum committee do ana avian pesame je project do ana iri tum chingwai lo de hawar hapat chipa mission ji yen warmon dang ke kepak kelar sapen kepa mission ji এখন si ni tum ni world environment day pachiton dum si ni tum thank ya sai bang ke jengpon iglo 5 mate tethe dang world environment day mate warmon arani pen tum pachiton dum sila dang tum langbuku hawalong tum committee hoi pen tum wang sila dak tingpiarong ke ponmom lo pen tisik ding masini tum dak wang lo pen tum kiram tang ani kanan stamina son sini tum along apek stamina ini tum thengkiarong ye bonmam lo si pini jadi thot stamina tum jopo lapen kadu wi gote dan cingum si ada langbu tulang ini tum thengkiar din ipon News Report Carbing Long Life